þriðju dag í sjónvarpi Símans. Ég var bara drekkandi, bara svolítið mikið á þessum tíma. Og svo vaknaði daginn eftir og bara, heyrðu, nú setið þú því í standvinnu, þetta gengur ekki lengur. Bara eftir allt sem undan var gengið að fá símtali frá KSÍ og vera boðaðir á landsliðsæfingar, það var bara þvílíkur sigur, sko. Og við erum að ná besta árangri landsliðsins og maður er bara klípandi sig allan daginn, þetta er að gerast í alvörunni. Síðan kom hann að nýrnarlæknir og sagði mér að nýrinn á mér væri að bila. Fór úr því að spila landsleik bara í besta formi lífs míns. Bara yfir í viku seinna þá gat ég eiginlega ekki stöðlast á klósetti sjálfur. Ég læriði mikið af þessu og það má ekki gleyma því að njóta augnabliksins. Ný sýn, þriðjudag klukkan 20:20. Sjónvarp Símans í opinni dagskrá.